Salam serakup enggau salam ujung minggu semua berita Iban TVS pukul 7 malam. Begulai enggau aku baru Stu Dawi kitai terus ngagai isi berita malam tu. Pengawa ngajar enggau belajar ba rumah tauka PDPR ungkup nembiak di serata menua dipeda ukai semina meri pemar ngagai apai indai tang pengajar enggau nembiak mega napi mayuh macham isu bukai. Bisi entara nembiak sebana enda ulih nguna akses platform ungkup PDPR. Misalnya guru menggunakan WhatsApp, Telegram, Google Classroom, Google Meet, namun pelajar seringkali mengadu bahawa mereka tidak dapat menyertai PDPR kerana tidak dapat akses kepada platform yang diberikan. Mereka mengadu bahawa mereka tidak pandai untuk mengakses ke link yang diberikan ataupun mengakses kepada platform yang diberikan guru semasa menjalankan PDPR. Seperti mana yang kita tahu, tidak semua murid mempunyai gadget. Okey, kebanyakan murid juga mereka akan berkongsi gadget dengan ibu bapa mereka. Dan ini menyukarkan pelajar tersebut untuk mengikuti PDPR secara talian. Nangkan kenya ba penemu Nurliani PG, pemar ke bukai lebuh kelas dalam tali arus iya nya tusah deka matau disiplin enggau perati ari nembiak. Sebenarnya agak sukar untuk mengawal disiplin pelajar di saat-saat pandemik COVID-19 tu. Sebab bila kita melaksanakan PDPR, kita lebih nyaman bersemuka. Jadi bila online, kita sik tahu apa di pola pelajar di sebalik tabir laptop, di sebalik kamera, di sebalik telefon bimbit yang sidak gunakan. Sebab kadang-kadang sidak tok mudah dapat gangguan di sekitar. Ku iya nambah, enti dipeda ari sukut nembiak, pemar ke ditapi nyengkaum bekomunikasyen kelimpah ari nerima penerang ke silik sentang sesebengkah topik ke dipelajar. Bisi 40 iku ari tiga buah gerempung ukai dikuasa perintah NGO mantu ngangkatmanah Rumah Rejani Berohan ti udah runtuh ketegal penusah empubah ke nyadi sebedau tu. Nitihka Kaban Kaunsil Tetinggi Gerempung Pesaka Anak Sarawak, Aminuddin Othman, NGO ke bisi meri bantu nyengkaum Perguruan Seni Silat Selendang Abadi, Gerempung Pesaka Anak Sarawak, Waris, enggau Pekida Junction. Semua kita terpaksa clearkan untuk membantu saudara kita ni. Tugas kita hari ni lah untuk membantu meringankan beban sahabat kita. InsyaAllah kita try hari ni, kita nak habiskan hari ni. Dapat juga keadaan cuaca, kita akan teruskan dari yang lain. InsyaAllah. Ko Azizi Zaidil ke mega Kaban Kaunsil Tetinggi Gerempung Pesaka Anak Sarawak, kelimpah ari pengawa beripai, NGO nya mega nyediaka bantu baka barang ke diguna ninting hari, bantu pemakai enggau ke bukai ngagai peranak ti ditinggang penusah empubah di serata Kuching. Sebelum ini kita telah memberi sumbangan kepada mangsa-mangsa banjir di Kampung Senabudi, Kampung Gita, memberi sumbangan berbentuk makanan lah, seperti roti dan apa lagi lah untuk membantu mereka. Dan terima kasih juga kepada penaung kita orang, Warisan Anak Sarawak, iaitu YB Fazuddin lah, kerana memberi sedikit bantuan. Berasai lantang ngati. Nyak mek ke dipadah Rajani Borhan merik besai terima kasih ngagai raban kuda mantu sidak sebilik. Alhamdulillah banyak juga sumbangan yang saya terima dari jiran di kampung dengan saudara sebelah ipar birah saya dan juga bantuan dari saudara-saudara yang datang untuk buat gotong royong hari ini. Jadi sekarang, buat masa sekarang tengah tunggu, insyaAllah akan ada bantuan yang akan menyusul untuk meringankan lagi beban. Penusah Tenuntong Rajani Sebilik udah nerima perhati ari bermacam bengkah raban. Kelimpah harinya, mayuh bantu diterima ti nyengkaum tabung Baitulmal Sarawak. Terang ya, pengawak beripai ti dipejalai ke berumah ya, seruran nite ke standard atau pengawak SOP ke udah ditetapkan. Berita bukai. Penangguh teknikal bak sistem agih jadi pun kebuah isu bekalai bak sekedak genturung peniau bak setiap puncak Borneo. Opis Bekal Ai Menua Pesisir Jebab ba dalam siti penerang maya Hari Minggu madahka penanggul nya ngujungka tikas peneras ai kurang ngagai endur nya lalu enda ulih datai ba endur ke tinggi. Beduduk enggau nya, Jebab madahka sida deka terus nganjung bekal ai nguna rori tanker ngagai genturung pendiau ti tekeruga nyentuk pekara nya mujur diputarka. Entara genturung pendiau ti tekeruga iya nya nyengkaum Kampung Jambu, Kampung Karu, Kampung Saring, Kampung Simpok, Kampung Tabuan Rabak, Kampung Sira, Kampung Gayu, Kampung Serumah, Kampung Kerian, Kampung Peraya, Kampung Kawa Belimbing sereta Kampung Belimbing Islam. Nangkan ke nya, mensia mayuh ulih nitihka pengerembai pemadu baru sentang pekara nya ba media rama Jebab Sarawak. Betemu baru. Opis Menteri Pengerai Malaysia udah ngungkupka 21 juta ringgit dikena ngangkatmanah tikas fasiliti, perengka ke diguna sereta makma sepital perintah di Sarawak. Tuju nya dikena nambahka kapasiti peresa Covid 19. Menteri Kaunsil Kandang Menua enggau Pengawa Berumah, Datuk Seri Doktor Sim Kui Hian madahka, kapasiti peresa Covid 19 di Sarawak sebedau tu iya nya 2,500 seari. Terang iya, nengah ungkup nya Sarawak ulih nguji nyentuk 6,000 sampel seari seraya ngelengkaska pengawa Sarawak ngelandaika graf kes berampit Covid 19. Berebak enggau nya, KKM mega nambahka agih belanja 36 juta ringgit ungkup 29 katil Unit Rawatan Rapi ICU enggau ke bukai. Nya nyengkaum perengka perubat ba Sepital Sibu, Bintulu, Miri enggau Limbang. Ku iya madah, taja pan pengerai ba baruh kuasa perintah besai, perintah nengeri udah mayar makmal molekul ba Limbang enggau Kapit, iya nya sama beli diberi penyampau sejuta ringgit. Terang iya, perintah nengeri bejalaika tinda dikena mantu nambahka kapasiti peresa iya nya nyendiaka duit turu dikena Universiti Malaysia Sarawak, Unimas, Kampus Bandar Borneo Medical Centre, BMC, enggau Gribbles Pathology Malaysia. Tambah Doktor Sim, nengah kerejasama entara institusyen pengerai mensia mayuh sereta peribit ulih bejalaika lebih ari 6,000 peresa PCR Covid 19 sehari. Menteri Muda Kaunsil Kandang Menua Datu Doktor Penguang Manggil udah meri bantu pemakai ngagai peranak di Rumah Emah enggau raban gawa di luan berindik ari pengelekai pandemik Covid 19. Dulu agi ari tu, Rumah Emah Sungai Liam Bakong udah diteritka atur bekurung ti berengkah maya 11 Januari nyentuk 25 Januari 2021. Penguang ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Marudek madah, bantu ke diberi nya berindik ari timpuh Atur Nagang Pemindah, PKP, dilanjarka nyentuk 8 Februari 2021. Raban Nembiak Parti Demokratik Progresif, PDP, Marudek udah ngarika iya nyuaka bantu nya. Nangkan ke nya, bela bisi nerima bantu pemakai iya nya raban gawa di luan ba palan endur pengawa ngempang jalai alun kelimpah Sungai Liam, Rumah Apul, Simpang Sungai Entulang enggau Selepin ba Jalai Beruru Bakong. Kes Covid 19 ke majak niki ninting hari kluster Palan Gawa ngirau ke ati. Pia ku Ketuai Direktor Pengerai Tan Sri Doktor Noor Hisham Abdullah mantaika pengirau ati iya sentang pekara nya. Ku iya madah, sekumbang 6 Januari nyentuk ensanus, bisi 350 kluster baru diripotka enggau 225 tauka 64.3% ari kluster bekaul enggau palan endur gawa. Ku iya madah, ungkup timpuh ke sama 112,225 iku individu diperesa enggau 28,477 kes ditemu positif Covid 19 dalam kluster nya. Berebak enggau nya, iya minta semua pengaji enggau pekereja besaup bejalaika tanggungpengawa mantu Opis Pengerai KKM nagang pengelekai Covid 19 ba endur gawa enggau chara ngasika standard atur pengawa, SOP, ke udah ditetapka. Nangkan ke nya, Doktor Noor Hisham madahka, pengaji patut nyediaka palan endur diau pekereja ti kondusif kelimpah nentuka sida ngasika atur bejejaga nyengkaum meresa tikas pengangat tubuh sebedau nurun gawa. Pia mega, dilalau enda betugung ba palan sekut, nyeliahka pekereja besemak kelalu mayuh dalam siti timpuh enggau nentuka takah satu meter maya pekereja bejaku enggau pangan diri. Sarawak ngerikutka dua agi kes pemati ketegal Covid 19 diripotka maya Hari Minggu. Tu nyadika penyampau semua kes pemati ketegal pandemik nya nambah ngagai 28 kes. Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Negeri Sarawak, JPBNS, madahka bisi 255 kes baru positif COVID-19 diripotka maya Hari Minggu. Sibu mengkang ngerikodka penyampau kes pemadu tinggi iya nya 71 kes, ditangkanka Miri 57 kes, Kanowit 30 kes, Song 27 kes, Betong 14 kes, Dalat 9 kes, Bintulu 9 kes, Serian 8 kes, Subis 8 kes, Sarikai 5 kes, Matok 5 kes, Kapit 3 kes, Sebauh 3 kes, Kuching 2 kes, Beluru 2 kes, Bukit Mambong enggau Tatau bela siti kes. Tu nyadika penyampau semua kes positif COVID-19 di Sarawak nambah ngagai 3,379 kes. Nangkan ke nya, Pelilih Song enggau Betong udah betukar status ari status gadung ngagai jingga pengudah ngerikodka 55 kes, lalu Pelilih Tatau udah betukar status ari status gadung ke status kuning. Ari penyampau nya, 27 kes ditemu di Song enggau 28 kes di Betong. Kes tu dikategorika kes berampit setempat dalam timpuh 14 hari ke udah. Berita nya tarik ngujung ke Berita Iban TVS pukul 7 malam. Begulai dengan aku, Stu Dawi. Terus begulai dengan kami ba TVS ninting hari. Aku madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.